Oke guys, selamat malam semuanya. Welcome back to Sibir Motovlog. Dan kali ini kita bakalan tes Supra X125 tahun 2010 teman-teman ya. Kita buat pure sound dari Supra X ini teman-teman. Bismillah. Yaelah, rame coy. Siapa nih? Kayaknya dia baru keluar nih. Ya emang udah mau keluar nih kayaknya. Wah, ada tukang parkir coy. Mana nih? Hei. Ada iklan dulu teman-teman. Kalau mau pure sound kita guys ya, yang mau dengar suara indah Supra Bapak ya, malam hari habis hujan teman-teman ya, kita bakalan nyobain suara dari Supra X 1 silinder ini teman-teman ya. Let's go teman-teman. Kita tes speed ya. Dapat berapa coy? Mentok 90 teman-teman. 90. Itu aja udah geter-geter palanya aja 90 udah. Ini motor tuh nggak terlalu yang apa ya. Ya udahlah, yang penting bisa jalan aja, alhamdulillah, bersyukur coy. Ya. Udah dengarkan suara raungan dari batoknya kan. Rame coy, kalau malam hari ini sekarang nih deket bandara itu rame. Kalau dulu tuh tempat orang ngedrak gitu kan, ngebut gitu. Sampai banyak polisi kalau malam-malam dari sini. Ingat banget aku coy. Karena ya kalau nggak sore-sore sih biasanya ya polisi ada gitu. Mantap, itu GSX gak sih? Nampaknya sih GSX ya. Waduh, cornering coy, mantap. Indah banget coy, kalau malam hari itu enak banget. View-nya tuh menghangatkan sih. Ya, kita belok kiri. Waduh, debunya. Mau belok ini.
motor apa nih? Ini keren banget sih. Jadi motor listrik sih kayaknya.